Oh, ma bancén ci nampak ka na. Pat dukon tamita. Oh, ma nyoe han jeuet tapeutrép lé. Payah taba aju bak dukon taneuk rajah. Oh, apa? Peue nyan? Hai peue-peue kah sang, hana ka-eu teuma ka bunoe kueng koh Honda hana udép-udép. Oh, nyan yue bak rumoh sakét apa? Peue bak rumoh sakét kah sang, ka pakai kah ureueng. Nyoe Honda sang. Jadi, ho nak jak rumoh apa? Nyoe na ho keuneuk jak sang. Bah that keunoe kajak ju lé. Kujak rumoh apa? Hai sang, nikah ka teupat dukon nyang pelet-pelet aneuk inong. Nyang keukeubah apa? Soe na pelet? Pokok jih na alasan, bèk le that teumanyong droe keuh. Meukabar aju, ka teupat puhan. Oh, apa meunyoe dukon nyan bèk ragu neuh. Rumoh-rumoh kutupat. Pat that? Ideh, pokok jih neujak aju. Kiban cara tajak kah sang hana geupeugah peue blah noe, peue blah deh. Nyan rak na nyoe apa? Meurak u hana rot lé. Nyang keuh hana kapeugah pane di depan droe keuh. Meunyoe kapeugah blah nan, ka tajak blah nan. Nyoe kapeugah pih tan, kiban cara tajak. Ka beureh lôn duek likot balong rumoh rak u. Pih bèk yo neuh keu dukon nyan bah, dan meurumpok. Hai San, uyo teuh teuma na kah, meupucit na kah, ma meunyoe pruh lôn han kamat siap meunyoe yo ku. Kong kumat apa, anteuk bèk ka yo lé. Apa yo teuh taduek aju tanyoe? Uduek-uduek anteuk kaya ka. Taduek lagi yo. Udah taduek lagèe nyoe. Lagèe nyoe taduek tan meulatép-latép. Hana yo ku lôn tan nyang penting ikak. Jak aju. Jadi nyoe tan tajak aju. Ah, jadi tajak aju. Engkol tan. Engkol apa? Ya. Engkol, engkol. Hai teuh dia tan. Engkol, engkol. Nah. Oh, ma. That sakét ulèe teuh. Nyoe meunyoe hana teubiet bakok ka hana teubiet keudéh u luwa rumoh. Meunyoe asai ka teubiet keudéh u luwa rumoh, ka trok awak nyoe. Keu taduek dalam dan nyoe, that brat sakét ulèe nyoe lagèe nyoe. Bang, lôn lakèe idin saat beuh, neujak u keudè ka dipreh di bungan lé idéh. Sabé teubiet kah, ho neujak, na mo meujak pih jiduek i rumoh hai. Teungoh sakét ulèe teuh teungoh kah, mo wét-wét pih di uroe. Meu'oh bang nyang kok kujak, man kiban lôn ka dipreh bungan idéh. Hana teubiet-teubiet jiduek i rumoh, bah meunan ngang-ngang idéh di uroe, di uroe hana teubiet kan jeuet sit. Dua teungoh sakét ulèe keuh, ka teubiet kah lom, mupok bak jalan teuh, tambah sakét lom ulèe lom. Duek i rumoh na di uroe, bah meunan ngang idéh. Man, ha, ka keuh lah, lôn nak telepon ngon deh, bèk hék preh idéh. Nyan bèk macam-macam ah, bèk ka teubiet, titok dua tok i rumoh. Bèk ka teubiet, dia ku titok keu ngaja. Jeuet bang hat. Nyoe bang, telepon ngon lé bèk hék preh lôn. Halo. Ngon lôn hana jadi kujak, bah, han ibi jak bak abang ku. Nyoe Honda na Baygon. Ureueng ék na Baygon di rumoh. Enci na ya. Na sa ureueng rumoh. Oh, jeuet, jeuet. Ka keuh lah, bah. Ah. Jak, beutajak aju eunteuk ka geujak lagèe nyan dah. Uma paih that na di Pak Geuchik, Bang. Dek, Pak Geuchik ho keuh? Abang lôn, Bang ah. Na di dalam pat teungoh duek. Uma paih that Baygon na Pak Geuchik. Woi, tekan dah, hei. Jak lagak cewek nyoe. Nyang Baygon keu kah jeuet. Boyak tajak ju, Pak Geuchik eunteuk gadôh geuplueng kat nyang laju. Soe pai-pai luwa siat droe. Uma bit di pat na ureueng siat droe, bunoe keu na aju na pahala. Assalamualaikum. Ka paloe Baygon. Hana ka Pak Geuchik ho ka keu. Bukan dia nyan na rumoh nyan. Mungkin nyang keu. Assalamualaikum, Pak Geuchik. Pak Geuchik. Nyoe kan Baygon payah nak buka ju Pak Geuchik nyoe. Buka rumah. Nyoe kita gila. Ya. Ceh bang, pakon ka geuplueng? Pakon abang ro? Uji ka peugah na abang lé runoe rumoh. Nyoe hana go. Kau geuplueng. Oh, ma hana paih di ya. Nyan payah tajak aju Baygon. Nyoe Baygon nyoe nampah na mita cit kayèe Baygon. Pecah ka. Duduk, duduk, duduk leh. Peue masalah man? Rayeuk masalah kamoe, aneuk miet hana peureulèe depu. Nyoe rumoh Kak Bella paih. Hai, soalnya, apa keuchik ka? Apa buat kenapa keuchik? Bèk karu, nyan meunyoe na trok buah ngon dua boh, cok lôn peugah hana aju. Lôn mudong laén awak moro. Bèk karu ah. Udah masalah apa keuchik? Kubri masalah. Bèk nyang di po jih na trok buah ngon, bèk peugah lôn na. Macam tu. Pat buah ngon mana? Nyoe Baygon payah ka kalon baru. Oh, biji, biar piôh lé, si plueng nan. Yuk, bayar saja. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keubeuleum awak Abu Zali, peue TikTok tu? Oh, ya, Dek Riza, goe ngon Baygon. Peue na, ya, tamong lé? Kan keuneuk tanyong Bella na Pak Geuchik inoe. Oh, na Pak Geuchik, Pak, ka geumusom. Ya, geuseutôt lé buah ngon. Keupeulo, keupeue peugah na alah teuh. Nyoe ka abéh teuh. Ka paloe Baygon, tanyoe geukira buah ngon lé Pak Geuchik. Yum na. Oh, nyak tajak ju dah, ju peugah-peugah. Ka keumbut. Dah, ju. Dah mula ada motornya, ni dia jerai. Oh, Pak. Nyoe. Nyoe keunoe rumoh that. Nyoe, Pak. Watèe rau rumoh that tajak. Kana na. Ureueng nyoe that. Pat rumoh that? Nyoe, Pak. Kan, cuba di dukon nyan that. Iyo tu. Itu kalian-kalian dukon nyan that. Ka, Pak. Cuba di nyan lé. Pokok jih neujak aju, sigoe geutumbok, gisa-gisa dek gisa. Oh, meunyoe deungon ngon peugah, padah tan, mujak tajak. Mujak tan. Uma tan pun na ureueng nyoe tan. Oi, pat na apa ureueng ni? Tidak tanyong lé, na ureueng tumbok. Mujak tajak tan, jak tan. Pak, kan lagèe kuturi nyang cocok-cocok nyan. Tanghi melon. Nyoe mantan. Nyoe aneuk lé. Tanghi kon, tanghi peungeut lôn ika. Nyoe ayah. Aneuk lé. Mesti tajak lé katanya. Kata tajak kan? Blah nyoe. Oh, bèk blah nyan, tak blah nyoe. Oh, nyoe melon apa? Tanyong nyoe. Kubur kena pulang tanyong. Hana, neujak rumoh nyoe ka biasa ayu gong teumaieng keunoe. Hasan, meuteu'oh jih. Inoe teungoh mamak stroke beuki tanyoe. Iya, ada stroke mah. Kita nyoe tak uang stroke nyoe bukan, San? Oh, hai gam ha. Rumoh Cik Long bukan aman. Hana, neuteup Pak Diman. Puna di rumoh. Kadang meuturi dan, San. Engkeu nyan Pak Cik Long, Pak Dimas. Mantong lé-lé. Oh, na teumang di rumoh. Na di lam ipa, tapi beugak-gak teumang. Bungut gindu. Ka peulok sayo droe ko. Keubeujera tak? Bèk ya napa? Ku bèk ya dipeugah Pak Dimas ko bahaya ureueng. Peungeut nyan. Hana peungeut jih tan Pak Cik peugah sayo. Peungeut nyan, neujak aju lé. Nyang meunyoe umat lôn ka kalon nyoe meunyoe hana kacau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau cari siapa, Bang? Apa lé, Opa? Pesan Indonesia apa? Apa lé? Kiban jalan di mana? Buka WhatsApp apa di mana? Oh, entan berlaku bahasa Indonesia begitu. Kita kaya tak? Mujak tu. Masuk, Bang, jangan berdiri di luar. Ya, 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 Bang. Mau cari siapa, Bang? Mau cari Pak Dimas. Ada Pak Dimas nggak? Oh, ada. Duduk aja di situ. Nanti saya panggil di belakang. Ya, Bang. Bodoh inoe deh, Tan. Umat tak, umat ada duit inoe, Tan. Ikah na mangat, Tan? Pat mangat, kah meukeutong mangat, Tan. Iya, Tan, dia santai-santai meunoe, Tan. Oh. Lagi lam moto, Tan. Puji? Tadi inoe. Ka gura, ka Tan, pan kadu inoe, hai tahu deh. Mangat hai apa? Pa mangat biasa, beutôi tayong. Bapak, Bapak, ada tamu di luar mau cari Bapak katanya. Siapa yang cari Bapak? Entah, saya nggak tahu, ada dua orang cari Bapak di depan. Ya udah, tunggu aja di luar sebentar. Suruh duduk aja. Bapak lagi ada kerjaan dikit. Iya, Pak. Bang, tunggu aja bentar, Bang, ya. Kata Pak Dimas ada urusan sedikit di belakang. Oh iya, iya, Bang. Tunggu sini ya. Oke, saya tinggal dulu ya, Bang. Iya, Bang. Iya, Bang. Tan. Dah gua nak keumah tanya, Tan. Jadi Anda ada perlu apa ke sini? Enggak, Bang. Ini apa kata? Katanya mau rajah cincin. Ngapain kalian rajah cincin di bulan puasa? Enggak, Pak. Saya kecewa sama pacar saya. Aku sembuh cincin ini. Apa kalian ngomong? Saya nggak ngerti maksud kalian apa. Gini, Pak. Dia mau rajah cincin karena dia ditolak cinta. Oh, kalian ke sini khusus merajah batu cincin? Iya, Pak. Belum-belum puasa kalian cari gaib. Teuntèe mampus kalian. Belum-belum puasa kalian cari gaib. Kalian pikir saya bah dukun? Kurang ajar kalian. Ka peuleueh nyoe Tan, lheueh hana kutan, nyoe kah ba rau ho. Cuba jeurai kah? Belum, Bang. Bukan kah ba tanyoe ka peugah ikai na rumoh. Tanyoe pih na rajah cincin, Bang. Tanyoe lom, Bang. Kai kah keubah lôn, peugah aju keunoe, na salah lôn kah? Jadi kalian sini kok tahu kalau di sini ada bah dukun? Nyan hom gikah tai lôn hai tanggung jaweueb droe keuh. Bukan apa keunoe mai droe. Kalau peugah bunoe dungku nyan sang yo teuh hana peuteh kah. Droeneuh pijeuet. Pijeuet kah, kah, pijeuet mat. Apa kalian bisik di sini? Ngomong-ngomong saya, duduk sini aja. Tak ada. Oh, kira pada lé tak aku betul. Bangun kalian berdua. Ya, ya, Pak. Duduk di sini. Duduk yang bagus. Jadi kalian asalnya dari mana nih? Dari Semantang, Pak. Ngapain kalian melotot? Itu keponakan saya. Kapal lewat san. Aneuk keumong nyan ka geupeugah san. Itulah, Pak, yang nolak apa kata. Jadi kalian pacaran sama ponakan saya? Saya nggak tahu itu anak kuman Bapak. Kuman, kuman. Pergi kalian sana. Mujak tanto. Ada jelas inoe sampah ayo tu. Kena pepre kena dua sat. Jauh aju sat. Bagi jajal dia kena. Macam-macam orang ni buat. Dia kerja sini dulu. Iya, Pak Cik. Ada apa, Pak Cik? Duduk di sini dulu. Dua orang tadi siapa tu? Itu Bang Kate, Pak Cik. Mantan tunangannya Dek Ida. Orang ini kemari tadi mau rajah batu cincin. Berarti dia mau guna-gunain saya, Pak Cik. Oh, kurang ajar orang tu. Nggak usah diopen lagi aja orang tu. Iya, Pak Cik. Saya kecewa kali sama dia. Ya udah, masuk aja sana ke kamar. Iya, Pak Cik. Peugah-peugah buet Abang Dum nyoe. Nyoe, awaknyan ka keunan ka jak, pasti keunan ya Abang Dum tu. Kujak aju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek Rahma, kau datang, Dek? Ya, Kak. Mara lôn tanang salah man bang, sampai awak gobnyan nyang ka seutôt anu. Ikah ho kajak, tae duek i rumoh, keunoe kajak. Ideh rumoh ka geuduek ideh siuroe nyoe, hom jak-jak nyan pun wét-wét pih di siuroe. Lôn bak uroe nyoe bèk ipah buah gobnyan, sabab awak gobnyan dari bunoe ka tilek ranoe. Duek lé Dek Rahmah. Ya, Kak. Jadi seumbako kamoe pajan neubri? Igoe bak goe ka abéh teubiet ka, kamoe peue hana neubagi-bagi, peue hawa neukugrôp lam neuheun. Hai tengok hana teubiet lo. Aduh kah keuchik nyan kon, ki ulèe pilong duek keuchik nyoe. Ki mangat duek keuchik, na peue dalam beutôi-beutôi. Pak keuchik, igoe abéh teubiet tu. Ikah neumé peuet-peuet droe, teupok teungeut tu. Teupok lôn raya ku. Aneuk miet leubeh pok keunoe ureueng tuha. Na puca pih. Jadi, Pak Keuchik, kiban mat, pajan bri seumbako nyan, man? Ka saba-saba lé, lôn nyan si nyang deungoe preh-preh nyang mangat kubagi keu awak kah. Pane éh dap kaba lé bazot. Ka meujak teubiet dari rumoh ka beu-o bak teubiet. Antara ka teubiet ka seumbako nyoe, seumbako jih. Ka beu-o bak teubiet. Beuka awak lôn pih kuat woe lé. Jak Baygon dawoe, nyan neuk preh meunyoe hana teubiet woe uroe teuh. Jak Bella pih na peue ka peugah deungon inoe. Paléng teupeugah singoh meunyoe na trok buangen, bèk peugah lôn inoe. Peue na peugah? Neupeugah lé bang neuh, meuseu buangen seutôt neupeugah hana reuneuh. Nyoe ureueng lé seutôt, jadi lôn kupeugah na lah. Oh, meunyoe lagèe nyan berarti ka, oh, ju nyang ka seulalu ngon ti meunyoe lagèe nyan. Hana kuseubut nan, meunyoe meugeuleukom karap na keuman nyan dari rinyeun nyan lewat u grob. Beu ku gah bang ayo. Buka bang ya tao. Dia ni meuhat nyan pi tayue dua rumoh keunoe tayue. Beujiak woe ju ilèe. Lôn woe likot. Nyan woe ju an dek ipoh neuh buah geuh nyan. Aku lah lôn o lé. Oh, pikir keuran sakét ulèe ku. Ah, ka beureh nyan, beu woe ju. Nyan bèk kawé jalan laén nyang kusita na i rumoh ka preh noe. Nyang kusita api-api keu bilik. Lagèe dah lôn pi kawal ya. Ah, lebih hana jak. Ku jak-jak seupôt. Di jakrong kadang-kadang beliau tiun hukum sibuk pi wak.